Si Ɛmer-agi Tizi Uzzu, iseqsa-d akkagi, walaw sswal-agi yettruḥu-d yettuɣal, walakin maɛlic, ɣef tikti, lmeɛna n lḥiǧ, melmi t-id-iferḍ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, acu n lfeḍl i yesɛa, axaṭer llan widak yettqaɛas akin, wexxer akin, ad t-yeǧǧ kan leɛmer akin, balak yella sswal ɣef wayagi, yerna yebɣa ad yesteqsi, acu-t lmeɛna n lḥeǧǧ lmebrur-agi, acu lḥeǧǧ lmebrur? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ad neḥmed Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad t-neckeṛ, u ad s-nini, ncallah, ugad ad iruḥen akka uxxam-agi n Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad iqbel, ncallah, lḥeǧǧ-nsen, u ad t-ijɛel d lḥeǧǧ lmubarek, lmebrur-agi, ncallah. Aseqsi-agi n ṣṣeḥ, xas ittuɣal-d, yelha ad nissin acu-t laṣel n lḥeǧǧ-agi, acu lmeɛna-ines, ansi d-ikka, nwali melmi t-id-ifreḍ Ṛebbi, acu d-yenna fell-as, acu lfeḍl yesɛa. Seg ayagi akk d tineqqiḍin, ncallah, ay kecmen deg useqsi-agi n Ccix Ɛmer-agi, ncallah, ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, nniya-ines lajer ɣef useqsi-agi. Tamezwarut, ma d-tenniḍ lḥeǧǧ-agi, d nniya, d lqesd. Ad d-tawiḍ nniya, lqesd, ad truḥeḍ ad tzureḍ yiwen umkan. Amkan-agi yeɣlay mliḥ, yesɛa azal, amkan-agi muqan Beyt Llahi Lḥaram. Wagi mu isma Ṛebbi lbeyt, lbeyt. Axxam-agi d axxam n Ṛebbi ɛezza wa jall, d lǧameɛ ad tzureḍ. D wagi d lḥeǧǧ lmeɛna-ines. Axaṭer ma truḥeḍ ar dinna, akid ad truḥeḍ ad txedmeḍ kra n lumuṛ i d-ifka Ṛebbi ɛezza wa jalla, i s-d-iwara i Sidna Ibrahim Lxalil, uqbel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D wagi d lmaɛani-agi akked lemɛuna-agi kulli i muqan lḥeǧǧ. Lḥeǧǧ, ma twaliḍ kan akkagi, lmeɛna-ines, yeɛni ad k-d-iqqar, ad k-d-isawal. Idan, ḥaǧa tamezwarut, ad nẓer d way d lmeɛna-ines, d nniya-agi, d zziyara ad tzureḍ axxam-agi muqaren, lǧameɛ amezwaru i yellan ɣef lqaɛa-agi. Ad truḥeḍ ad d-twaliḍ kra imukan muqaren Ṣṣafa u Lmerwa. Ad truḥeḍ ad twaliḍ acu-t lḥaǧer, aẓru-agi, yeɛni yellan daxel n Lkaɛba lmucerrafa. Wagi irkelli, nniya n wannect-agi irkelli, d way d lmeɛna n lḥeǧǧ. Akkagi i t-id-ɛerfen lɛulama. هو يعني زيارة مخصوصة لمكان مخصوص وبأعمال مخصوصة. Akka di lfiqh i yella. Tura, ma yella nuɣal ad nwali amek i qqaren lfeḍl, neɣ uqbel lfeḍl-agi n lḥeǧǧ-agi, ad nẓer belli amkan-agi ayen yesɛa ccan ameqqar. Ayen amek i qqaren lɛulama, ayen yefka-as Ṛebbi azal. Tamezwarut, Ṛebbi mi d-ihder fell-as, acu d-yenna? إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Walakin Ṛebbi ad ihedder fell-as, ad d-iqqar wagi d lǧameɛ amezwaru. Ad truḥ ad twaliḍ lǧameɛ amezwaru i yellan ɣef lqaɛa-agi. Yella tga l-ayat lbayinat i yerra Ṛebbi ɛezza wa jall. Yella lmaqam, lmaqam anda i yerres Sidna Ibrahim Lxalil i wakken ad ibnu. Mi yebnu ṣṣur-ines, ibedd akka ɣef yiwen umkan, win qqaren-as lmaqam. Déjà, ariḍa mazal-it. Ariḍa, ariḍa, ad t-walin medden. Ɣef wagi, wagi d lmeɛna-ines n lḥeǧǧ. Tagi, laya tamezwarut ihḍer-d Ṛebbi ɛezza wa jall fell-as. Tis snat, ihḍer-d ɣef umkan-agi ad iẓur lḥaǧ ma iruḥ. Ilaq ad iẓer belli Sidna Ibrahim Lxalil d netta i t-id-ibnan. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. Ṛebbi ɛezza wa jall ihḍer-d belli Sidna Ibrahim Lxalil d netta i d-ibnan lǧameɛ-agi amezwaru. Ṛebbi i s-yefkan lameṛ. Iwala-yas-d amkan deg yiwet n laya nniḍen, iqqar-d: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. Iwala-yas-d Ṛebbi amkan anda t-ibnu. D lweḥy i d-inezlen fell-as, i wakken ad s-yini wagi d amkan anda tebnuḍ axxam-agi amezwaru ɣef lqaɛa. Kter n wannect-agi, ad tafeḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla, asmi i yeǧǧa dinna Sidna Ismaɛil, yella mecṭuḥ mmi-s, akked yemma-s Haǧer, acu s-yenna asmi t-id-yusa ad iẓur? Asmi meqqer cwiya, yewweḍ 12, 14, izmer iman-is, yenna-yas: يا إبراهيم, wagi d lḥadit ṣaḥiḥ Lbuxari, yenna-yas: يا إسماعيل، إن الله أمرني أن أبني بيتا في هذا المكان. Atan Ṛebbi yemr-iyi-d ad xedmeɣ yiwen n lǧameɛ deg umkan-agi. Ad yi-tɛawneḍ a mmi? Ma ca Allah, walakin yeɛni lxiṭab-agi. Yenna-yas: أتعينني، تساعدني. Ttrebga, u ad k-d-isawal amkan-nni ma teɣreḍ akka. Yenna-yas: أتساعدني في بنائه؟ Yenna-yas: نعم يا أبت. Yenna-yas: bien sûr, ad k-ɛawneɣ. Ad k-ɛawneɣ ad nebnu axxam-agi. Mi tebna, kfan-t-id, Ṛebbi iweṣṣef-d, amzun amek i d-qqaren lɛulama, ma twalaḍ akkagi, yekfa-d tura lbeyt-nni, tura Sidna Ibrahim akked Ismaɛil ferḥen ad ɛebden Ṛebbi. Axaṭer Ṛebbi yenna-yasen: ɛebdem-iyi deg umkan-agi, ɛebdem-iyi, ur ixeddem ara acrik. Mi kfan akka lbeyt-agi, acu d-nnan? ربنا واجعلنا مسلمين. Lɛulama qqaren-d, ama d-tiniḍ ad d-iban akkagi tura, ad tettwaliḍ tura Ibrahim yerfed ifassen-is akked Sidna Ismaɛil. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Yeɛni, amkan-agi d wa i d lmeqsud-ines. Ad nẓer. Yecbeḥ mliḥ, a Ccix Yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Yecbeḥ mliḥ, ticki ad teḥkuḍ akka lmeɛna-agi. Anɛam. Xaṭer lḥeǧǧaǧ-nneɣ ttruḥun ar dihinna, bla ma ur ttawin ara leḥwayeǧ am tigi. بارك الله فيك. Bla ma ẓran ad iwali Lkaɛba, wakken ur tḥuss acu, ṣaḥit, ttarix, amezruy n Lkaɛba-agi, akk ad d-yemmekti. Amezruy, ttarix-ines. Sidna Ibrahim, arraw-is, Sidna Ibrahim Lxalil. Tḍḥiyat. Swaswa, tḍḥiya. U Rebbi ɛezza wa jalla yernu-d, yeɛni, amek i qqaren, yettbeyyin-d belli amkan-agi ilaq ad t-id-iḥuǧǧ yiwen, ilaq ad yaweḍ ar ɣur-s. Axaṭer wagi acu-t? Ḥaǧa win ur yezmiren ara. Ala win ur yezmiren ara. Ad nehḍer fell-as rubbama. Ncallah. Ifka-yas Rebbi idan azal, lfeḍl i umkan-agi. Alami yewweḍ Rrasul صلى الله عليه وسلم lḥadit, yenna-k: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Ma yella iruḥ iẓur-d amkan-agi, yewwi-d lixlaṣ-agi, yewwi-d nniya-agi, ur yexdim ara ayen ur yelhan ara, ur yessexṣer ara awal, yewwi-d kan lixlaṣ, yeẓra-d imukan-agi. Tagi, ilaq ad s-ibeddi. Ilaq ad s-ibeddi, anɛam. Ur yessexṣer ara. Ur yessexṣer ara. Lḥal ticki iruḥ ar dihinna, mada bih, ḥetta ma yessexṣer akka, ur yessexṣer ara. Ur yessexṣer ara. Ma yetɛedda-d yiwen fell-ak, ur ilaq ara ad tṣebreḍ akkenni. Ad iṣber. Ad tṣebreḍ. Ad tṣebreḍ. Tagi d ussan. D ussan. Ou même pas ccher. Même pas ccher, gar ad teffeɣ gar Lmadina, ad yeṭṭef iman-is lḥaǧ. Axaṭer ma iwala akka bac ad d-yawi ttwab-agi. بارك الله فيك. Axaṭer d ttaḍḥiya i iɛeddan ɣef umkan-agi. Sidna Ibrahim Lxalil iḍḥa deg umkan-agi. Sidna Ismaɛil ikemmel-as akkenni armi d-yusa Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yerra-t-id umkan-is asmi yekkes ukelli ccirk-nni. Ɣef wannect-agi Rrasul idan yeqqar-d wagi d lfeḍl amezwaru. Tis snat, iberdan yeqqar-d yiwen ubrid, yenna-yasen lǧihad ameqqran, هو حج وعمرة. Armi sen-yenna d yiwen lḥadit nniḍen: جهاد الكبير والصغير والضعيف والمرأة، وهو حج وعمرة. D yiwen lḥaǧ nniḍen i iɣelben akk annect-agi lfeḍl, azal n lḥeǧǧ-agi, ay iẓer win ay iruḥen ad t-id-iẓur, yeqqar-d: العمرة إلى العمرة, si lɛumra ar lɛumra, ar useggas ad d-ileḥḥu. والحج إلى الحج, yenna-yak, ليس له إلا الحج المبرور، ليس له إلا الجنة، أي جزاؤه الجنة. العمرة مكفرة للذنوب.